Wow, sudah ada beberapa kendaraan yang berada di dalam keranjang nih teman-teman. Huhuy, mantul. Sebelumnya selamat datang kembali di channel Mobil Garuda. Hehe, ada satu buah mobil truk power construction, terus ada mobil tangki minyak, dan satu buah mobil semen mixer truk power. Wow, keren betul, mantul seruntul. Dan lihat nih teman-teman di sebelah sini. Wow, mantap betul. Yang ini lebih banyak nih teman-teman. Wah wah wah, dan berbagai macam fungsi ya. Hehe, let's go. Ayo kita mulai ambil satu persatu mainan-mainan ini teman-teman. Wih, kita mulai saja dari yang mana dulu nih teman-teman. Hehe, ayo kita mulai dari yang sebelah sini dulu. Ternyata ini ada satu buah mobil bulldozer nih teman-teman yang memiliki 4 buah roda. Let's go, kita taruh ke dalam keranjang bersama kendaraan yang lainnya. Dan kita lanjut lagi teman-teman. Kita akan lanjut ke kendaraan yang berada di sebelah sini. Huhuy, keren. Ternyata ini juga bulldozer nih teman-teman. Tapi kali ini bentuknya sedikit berbeda ya dengan yang tadi teman-teman. Wow, mantul betul. Lihat nih, kalau yang tadi ada bagian yang ditutup dengan kaca teman-teman. Kalau yang ini sih tidak ya. Hehe, let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Terus kita lanjut. Kita akan ambil kendaraan yang berada di sebelah sini nih teman-teman. Wah wah wah, keren. Ini ternyata ada satu buah mobil forklift yang biasanya kita jumpai di pelabuhan-pelabuhan atau di gudang teman-teman. Wow, keren. Let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut. Kita lanjut yang ini. Ada mobil box dari International Transport, yaitu mobil box kargo. Hehe, keren. Ini kendaraan internasional nih teman-teman. Wah wah wah, mantul. Kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut. Wadidaw, kita lanjut yang ini. Ada eskavator pencapit sampah-sampah. Hehe, mungkin ini kendaraan yang biasanya berada di tempat pembuangan sampah nih teman-teman. Wah wah wah, let's go. Kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut lagi. Hehe, kita lanjut ambil yang ini nih teman-teman. Wadidaw, ini ada satu buah mobil wheel loader. Hehe, wheel loader ini sering dijumpai di mana teman-teman? Kalau di luar negeri sih sering ada di jalanan teman-teman untuk membersihkan salju ya. Karena di luar negeri ada musim salju yang berbeda dengan di kita teman-teman. Karena tidak ada musim salju, jadi kendaraan ini sering kita jumpai di pertambangan. Let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut. Kita ambil yang berada di sini teman-teman. Ini ada satu buah mobil kren atau mobil derek. Lihat teman-teman, derekannya bisa memanjang, bisa memendek. Hehe, let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut lagi. Kita ambil yang ini teman-teman. Wih wih wih, ada satu buah mobil dari Rescue Vehicle atau kendaraan penolong yang beroperasi selama 24 jam penuh, 24 emergency rescue. Hehe, keren betul. Bagian belakangnya kita coba lihat. Wow, bisa begini teman-teman untuk menyimpan kendaraannya. Nanti kendaraan yang didereknya, rodanya di sebelah sini satu, sebelah sini satu, dan di belakangnya ada dua teman-teman. Hehe, let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Ayo kita lanjut. Kita lanjut yang ini. Ada mobil mixer atau pencampur bahan coran. Kita taruh ke dalam keranjang. Terus kita lanjut yang mana lagi nih teman-teman? Masih lumayan banyak kendaraannya. Ada builder superpower di sebelah sini nih teman-teman. Wow, keren. Ini dari perusahaan truk top. Ayo kita taruh ke dalam keranjang. Terus kita lanjut yang besar dulu nih teman-teman. Wih wih, ini ada satu buah eskavator pemecah batu atau beton nih teman-teman. Lihat nih, ini pemecahnya ya. Widih, mantul seruntul. Hehe, let's go, kita taruh ke dalam keranjang. Dan yang besarnya tinggal tersisa satu nih teman-teman, yaitu satu buah mobil keren atau mobil derek yang biasanya sering kita temukan di mana teman-teman? Kayaknya sih di proyek-proyek seperti pembuatan jalan layang atau pembuatan gedung yang tinggi. Hehe, let's go, ayo kita simpan mainannya teman-teman ke dalam keranjang. Wadidaw, keranjangnya sudah mau penuh nih teman-teman. Tapi masih ada lumayan banyak mainan yang belum kita review nih teman-teman. Hehe, ayo kita lanjut yang ini.
Wow, ini ada satu buah mobil eskavator. Kita taruh ke dalam keranjang. Terus yang ini ada satu buah mobil bulldozer yang sangat keren. Hehe, kita taruh ke dalam keranjang dulu nih teman-teman. Wah, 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 sayang sekali ya video dan channel kita sampai di sini dulu. Dadah.